Aizol khopui chu Raltlan te wangin ral muang lo hlenia ti alen viau lain Aizol district police ten tun hnai thubai sang an boy puina Raltlan enroll anom lo ti an soya mi pui thamwan turin kholaya police te an duty ngor zwal thung LPS palai zona changin Aizol district police ho tu ta chuan kumin chawa poi khoina thubai sang an mi manzinga Raltlan anom lo thu soin social media sang Raltlan ten poi an khoinia soi omte chu an umzui ngal zel ti te an han chui chian a poi khoi tu te chu Raltlan te an ni lo thun soya hi zanina news kan nei ania katan big phei chona bikin kan te riatan wama lom lawmthu ka sei lo thei lo wa Raltlan ho zong chu khan kalom tak satani chuti rol chuanin ka in thada palanga hetiang news a te puan kan ngai palang ti ka hlau thong thei khop maya tudang la hetiang Raltlan chungchang ami achia tha mi hriat lar ka nia keima achia tha hen keima kapu maya har sa thin khom maya chuwangin Raltlan te chunga khan lawmthu ka soi duwa tuna tangpon ni sela engchen nge kan lawm don ti poi hriat lo wangin fel dewin om chun zom zel itumang uti kha kan ngen ngal du bok ani o zola poi khoi na thoboi apun zwal thut lo thu te social media lama thu dik tok lo manga in soi chaina atam thu te an soi police ho tu ta chuan tun hnaya Aizola poi khoi na thil thleng atam thut lawa thuboi zelu po apung shan lo ti an soya heti lai hian thu thang sang awanga mi pui an ral muan lo awangin mi pui ta thlamwan turin police te chu tlai warin khopui chunga an duty thin thu te chhun le zana duty anin da tam zwal thu te khopui nun aral muana mi pui te an himna turin theitop an chwa zel tur thuan soi tun hnaya social media lama Raltlan te awanga khotwal nun himlo viau anga tarlan thu thedar mu tur tam hlea April ni thum sang ni somni panga Azain Street dorpuya invina thlengpo poi khoi tu chu Raltlan ni asoyania police ten an chui chian na a ero Raltlan enroll na omlova April ni rukzinga dorpui Aizol Watch House bula Raltlan ni asia ten mi pakhat anvit ni athu thangle YMA in police station a FIR an thelu phana hial po an han chui chian chuan poi khoi na tuar tu hian dot asoiti hriat chhuah ani